Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti muna apaset te seryetay wita alawas anapauluan. Nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nasaya at mo't na nakasangpot kan, Leo Barok. Itay pa'y nga ururayon ka. Oh, apay ka din na Luisa. Adda ka din ang patig nga ibagayo? Ala, agtugaw ka pa'y. Iti kasta, makapagsarita taan na imbag. Oh, adda ita. Anda ka diti ibagayo? Barok, itataawanan dagiti dadakkel mo. Maawanan kami kadimot tan iti trabaho. Anya? Saan, nana? Apay kumamat amaawanan kayo iti trabaho. Da kayon ti kadkadwami dito'y balay, sipud ubingak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay na, agyaman ak Barok. Gaputa kayat na kami lata kadwayo dito'y balayo. Itataawanan dagiti dadakkel ko. Siya akong ti mangimaton iti restaurant anapanawan da. Isuada kayo lakuman ti makamo dito'y balay, nanay. Layo ka na. Talagang samat a kinarir mo tiyag negosyo Agasam, makumikom kauna iti restaurant na panawan day di papama. Masapol at talaga ama asikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybayan. Ken may awan mo ti sabali amang imaton dito no di siya klaeng. Ang kita mata. Amangan mat no saan kan agal aliwaksay, gapo iti kinabisim iti trabaho. Masapul mat nga agrelax ka sa paminsan. Ano kayat mo? Mapantay ti kasangay ti may sagayem ko itong Sabado. En grande ti selebrasyon. Gapo ta kasubsublina dito Pilipinas. Ken nakuna na pa'y, nga anda ka no live band. Makitan to, Uncle. Amangan ngamin no adapay asikaswak inton Sabado. Saan mat siguro nga agmalmalam day tang asikaswam no bilang. Sana bale. Tay tulod kanto nga gawid di balayo. Kaya't yun sala nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Sige man langan. Sukunan na karod inton Sabado di balay mi. Iti kasta, saan kon nga itugot tilugan ko ama paniti kasangay ti gayem yo. Anya ti kunam Barok. Aw-awisan na ka ni uncle mo amapan iti kasangay ti gayem na. Wenana, iso ama sapak nga agsara iti restaurant. Tasukunen na kanon ni Uncle Ronaldo dito'y balay. Ay, sige nga, Rod. Aganad kayo iti papanan nyo. Kundi ka kumaagbartat, Leo. Narigatan. Amang ano anya pa iti mapasamak kada kayo iti panagawid yo. Wenana, di ka agdanag. Saan ka talagang agbartek? Oh, anya nga ka na kan. Magustuhan ka di matlaang dito'y. Wen, Uncle. Talaga mat abongga ti selebrasyon ti gayem yo, Ay katun Tado ti kwartana ang nagsubli dito'y pagilyan tayo. Apay ka na kan. Napauli magkamat. Asino tikit kita, Ko, Uncle. Jay babae nga kang kanta. Nagmayat ti boses na. Kan, napintas. Ne. Main love kan samet na di na oras ka na kan. Di kayo natagari, Uncle. Mga nadapay makangit kada kayo. Mabit lang, Mapanak mangala iti kanan tayo. Tani, mabisina ko, Ay na, agyaman nak. Nalpas matlangan tigig tayo itarabi. Wan nga, Rod. Makaina na tayo matlangan. Maalang nga, Roden. Isimpa tayong dagiti gamit tayo. Iti kasta, makaawid tayo adagusan. Tani, rabi iuna yan. Oh, Amanda. Pay nga uli magkalataditan. Itay kami pay nga agsarsarita ka ni Yani. Ngam di ka matmatimtimag. Awan, kas lang aming jakla kayat ni agawid ije balay mi. Sigurado ang ma-stress ak tulaang no sumangpitak ijay. Ay na, di ka nga unay agpanunot tapno saan ka ma-stress. Maalakit din, tulungan na kami lang na mangisimpa kadagiti gamit tayo. Saan atila sumsumrek di ta panunot mo. Ay,
Sa dino man ang tinagkapwam, Amanda. Itay pa'y nga urayan da ka, kan ni Papam. Tada na patag nga ibagamikan ka. Adda na panan mi agig kadagiti kakadwak, mama. Iso an naladawak ang nagawid. Anya, saan ka di nga imbagakan ka nga isardang mo ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganap mo iti panagkanta. Saan ka bumaknang? Tuday ta panagkanta ti araramidam. Taan niya ti kayat yu, mama. Makikanlay saak iti kayat yu alalaki ang para kanya. Ulitak nga ibaga kada kayo. Diyak kayat ti makikalay sa iti tao asaan kung ay ayatan gapulaang iti kwarta. Saan na mabalin? Masapol apay kalay sa ka iti anak ti kayami kan ni Papam. Iti kasta. Adadapay apumigsa ti negosyo tayo. Kasano da ito yan, Arturo? Sana kaya ti anak ta tinapanunot ta solusyon ti problema iti negosyo. Ania, sana mabalin, Regina. Naske na makumbinsir ta ni Amanda. Apay kalay sa kini Robert nga anak da amigo Wancho ken amiga Rita. Iti kasta, sana malugi ti negosyo ta. Bayam, tagasaritak to. Ngam, Arturo, amangan mo't no agrebel ti anak ta iti day tangaramidam. Awan ka din na talaga ti sabali pamuspusan iti day to'y aparikot ta. Daytoy lang ti amo ka pamuspusan iti parikot ta, Regina. No sana kayat ti anak ta ti agtungpal iti pagayatan ta. Lipatak laengan nga anak ko. Leo Barok, mapan ka din iti restaurant. Wenana, apay ka di? Kaya't ko kumati sumurot kan ka. Iti kasta, makaaliwak sayak mo't. Kanayon lang aminin adito'y balay ti ayan ko. Makaliwaksay? Wenno? Addala kayat yu amakita, nana. Anya? Ay na, adday ta ka manen baro. So tilendak manen ako nak. Apay, nana. Awan mat ti madingay imbagak, Yan may sa... Awan mat dakas na. Nusong batan yu ti ayat nga idatdaton ni Uncle Ronaldo kada kayo. Gapotagpada kayo mata single. Ay, sika talaga. Nalama pantakit din. Ang mga no adun ti customer nga agur-uray ije restaurant. Nasaya at mat. Tanapanunot mo tinagpasyar dito yung restaurant Daleo, Luisa. Tawan mo tinaskan ang maaramid ije balay. Iso pinilit ko ni Leo asuburotak dito. Imbaglaangan ta pinalubusan na. No kasta ka, Rod, makapagsarita taan na imbag. Luisa, kayat ko la kumadamagan. No, ada ka dinamnamak di tapusom. Ay, agtal na ka man, Ronaldo. No, anyala di tanti maibagbagam. Apay, awan mo't dakas na, no bilang taagayan ayat ta. Gaputa single tamad nga agpadpada. Tapno ibagakken ka, awan planok ang makiasawa. Gaputa jak kaya timadaan iti sakit ti ulo. Iso ano siyak ti sika, isardeng munti agdaton kanyak. Gaputa awan tumot lahaeng ti maganab mo. Amanda iha, agsaga na kayong bigat. Mapantayo iti ayan ti gayem ko. Sa anak ama ka umay, papa. Ada schedule ko agig inton bigat. Iso ada kayo laangan ti mapan. Talaga ka di, ngawan bibiyang mo iti negosyo tayo, nga uray malugi. Iha, panunutem lang nga naparakan ka da ito'y aramiden mi kinimamam. Para kanyak? Wano para lang itibukod yu ang pagsayaatan, papa. Day tangamin tirigat na kada kayo. Saan yung amo ang panunutan tirik na? Awan ti karbangam amang ibagakan niyak iti kasta. Tapno amam, pagsayaatam ti pampanunutan mi. Numakiasawa ka iti anak ti kayem mi. Agbalinto anasaya ti biyag mo. Kang runaan na, adadapay adumuras tinegosyo tayo. Iso masapula tong palam ti kayat miya mapasamag. Tano saan,
Lipaten da kalaengan nga anak mi. Arturo, nakitak ti panangtong pam iti anak ta. Unay kabutan. Apay mo takas dya tinaramid mo? Rumbang lang kan kuha na tayo jay. Agasam, nagturad kit di namang sungbat kaniyak. Kasano no agrebelde ti anak ta? Katanya pa iti mapanunot lang nga aramitan. Makamumatan iti biyag na. Pampanunutan talang arudan ti pagsayaatan na. Kas jay pa iti aramitan na. Natangkan kit di ti ulo day jay nga anak mo. Itayak pa dito'y lugar nga imbaga ni Sander a pagsasarakan mi. Apay nga tangawan pa'y ni Amanda. Saan nga ta makaumay? Imposible. Kunanamat ang makaumay ka, no? Speaking, ison ti umawawag. Song batak ti awag na. Hello, Amanda. Sa dinon ti ayan mo? Itay pa'y nga urayan ka dito'y lugar nga imbaga ni Sander. Umaya ko niya ni. Imawagak lang. Tadamagak kumano mabalin ama kiturugak pala ijibalayo inton malpastigig tayo. Mabalin apay kit din asaan. Sige nga Rod, agyaman na ka. Urayan nak kita. O sige nga Rod, bye. Itatadakan. Mabalin ka di nga istoryaam, no anya talaga ti mapaspasamak ken ka, Amanda. Ay nasyak ti madandanagan para ken ka. Hoy, ti sungbat mo ti ururayag, saan aday ta panagsinnaay mo. Abay, talaga ka di nga ipilit dagiti dadakkel mo, makiasawa ka iti anak ti gayem da abak nang? Daita nga Rod yani. Pangasim, friend. Tulungan nak. Jakpay kaya ti makiasawa. Adupay ti arap-aap ko iti biyag. Anya? Takasano ka nga ro matulungan, friend? Lumabalin, ijayak pay laang balayo. Uray no iti pagbiit laang. Uray day talaang ti maitulong mo kanya, friend. Leo, kumadani gaya man ti kasangay mo. Wen nga rod, Uncle. Iso na laeng. Tasan ko nga mo, no adan to paska na mapasamak. Ay kat, agpapaskan ka Awisem dagiti agtrabaho iti restaurant yo. Mabalin matlata, Uncle. Ken kayat ko kumanga danto mat live band iti kasangay ko. No kayat mo, tilangan banda nga inala tigayam ko hindi nagpapaskan. Damagak ti contact number da. Iti kasta, may schedule adagos. Ay, sige man nga rod, Uncle. Ket sapay la kumay. Tati bukalista ket jay babaya nakita ta idipaskan. Talaga sa bali ti tama kan kati babaya bukalista day jay abanda. Ay, isumat lagayam akayat mong adan tumat live band intong kasangay mo. Apay ngay, Arturo. Rabiin, ngamawan pay ni Amanda. Saan ko mo't makontak ti cellphone na? Gaputan na ka-off. Aniya, talaga subsubukan nakdadyang anak mo. Ala, awagan manen. Sapay inton bigatan ti papantayo itayan ta Robert. Anya lang ti makunada kata tayo. Dayto yan ti bagbagakan ka. Kasano no nagtalaw ti anak ka? Kat saan nga agsubli? Anya lang nga ti pagbanagan ti biyag na. Mabalin ka ti Regina. Di kagbalin nga OA. Awagam kid din ti anak ta. Kat pagawid mo dito'y balay. Oh, friend. Anya pa'y lang ti aramidam dito yuruar. Rabiin, umay kan ta maturugtan. Nakasaganan ti sila da pagturugam. Umuna ka lang ta na maturog, friend. Sa anak pa ang makaturog. Pampanunutam ka di dagiti danakkel mo? Uno, kayat mo ti agawid ija balayo. Saan? Diyak kayat ti agawid ija balay mi. Amom ka di yani. Pampanunutak pa lang ang ajak matungpal dagiti arapaak ko. Kasla madip-depress ako. Apay nga minakasta ti adda iti panunot mo. Di ka nga minagbalin na negatibo .
talaga madepress ka no kasta. Saan laday ta? Madadaal pa iti kinapintas mo. Ala, sumragtan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wanya, Regina. Nawagam kadimot lang ni Amanda. Saan pa'y? Naminanon nga inawag ka kiti cellphone number na. Nga magriring laang. Saan na apulos sa sungbatan? Talaga abisit day tiyang anak mo. Iti ka nito asaan pa'y la sumangpet diti balay. Kuyugan na kamapan iti balay ti gayam na. Masapula matuloy ti kalaysada kini Robert. Jack itulok ang malugi ti negosyo. Agsublingatan ni Amanda iti puder dagiti dadakkel na. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay wita alawas anapauluan, nadadaal nga arapaap. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo, ni Dea Yap, kanitimot direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.